Marchnata ar y we. Optimeiddio'ch gwefan ar gyfer Chwilotwyr. Mae cael gwefan sy'n edrych yn dda, ac sydd wedi diweddaru'n bwysig iawn i'ch busnes. Ac mae'n sicrhau bod pobl yn gallu dod o hyd iddo'n bwysig hefyd. Un o'r ffyrdd gorau o gael pobl i ymweld â'ch gwefan yw drwy Chwilotwyr, megis Google. Mwyn sicrhau safle da ar dudalennau'r canlyniadau'r chwilotwr, mae'n hanfodol bwysig i chi optimeiddio'ch gwefan ar gyfer y chwilotwyr. Ystyr hyn yw denu traffig o'r wahanol chwilotwyr sydd ar y ryngrwyd. Mae sawl gwahanol dull yn cael ei ddefnyddio i wneud hyn. A'r nod yw sicrhau eich bod yn cyrraedd safle mor uchel a phosib ar y chwilotwyr, wrth i bobl ddefnyddio gwahanol eiriau allweddol ac ymadroddion i chwilio. Y prif chwilotwyr sy'n cael ei defnyddio yn y Deyrnas Unedig yw Google, Bing a Yahoo. Mae'r broses optimeiddo'n aml yn golygu gwneud llawer o fan newidiadau eich gwefan. Yn y pen draw, bydd rhain yn gwneud gwahaniaeth enfawr i farchnata'ch gwefan. Nid oes rhaid i hyn fod yn waith anodd, ac fe all arwain at fanteision ariannol mawr i'ch busnes. Mae optimeiddio'ch safle'n golygu defnyddio technegau ar y wefan gyfan neu ar dudalen we benodol eich chi'n ceisio codi safle. Byddwn ni'n sôn am rai o'r dulliau mwyaf cyffredin ac effeithiol yn hwyrach ymlaen yn y fideo. Pan fydd pobl yn sôn am dechnegau optimeiddio, byddwn nhw'n cyfeirio'n aml at optimeiddio het-wen ac optimeiddio het-ddu. Ystyr optimeiddio het-wen neu arferion da yw pan fydd y technegau sy'n cael eu defnyddio'n dilyn arferion da a chanllawio'r chwilotwr. Ystyr optimeiddio het-ddu neu arferion gwael yw pan na fydd y technegau sy'n cael eu defnyddio'n dilyn arferion da a chanllawio'r chwilotwr. Roedd optimeiddio het-ddu'n dderbyniol flynyddoedd yn ôl. Ond oherwydd bod llawer o bobl yn cam ddefnyddio'r technegau hyn, mae rhan fwyaf o bobl yn gwgu arnynt bellach. Ac os byddwch yn ei defnyddio, fe allai hynny effeithio ar eich optimeiddio ac ar eich safle ar dudalennau'r chwilotwr. Dyma ambell enghraifft o dechnegau het-wen. Cynnwys y dudalen. Mae'n eithriadol o bwysig sicrhau bod cynnwys tudalen eich gwefan yn berthnasol ac yn unigryw ar gyfer optimeiddio. Mae'n debyg mai dyma'r ffactor bwysicaf yn y broses. Mae angen i gynnwys eich tudalen fod wedi ysgrifennu'n dda, gyda ymwelwyr ar wefan a'r chwilotwyr mewn golwg. Mae'n bwysig bod eich cynnwys yn berthnasol, i'r union beth rydych chi'n esgorio ar gyfer. Yn eithaf aml, bydd hyn yn wasanaeth neu'n gynnyrch penodol, a dylai gynnwys digon o gyfeiriadau sy'n cynnwys eich allweddeiriau penodol. Ar yr un pryd, mae angen ysgrifennu'r testun mewn ffordd sy'n hawdd ei ddarllen a'i ddeall o safbwynt defnyddiwr. Does dim pwynt cael testun sy'n cynnwys eich allweddeiriau os nad yw'n hawdd ei ddarllen a'i ddeall. Ceisiwch osgoi stwffio allweddeiriau eich dogfen wrth ei ysgrifennu, a gwnewch yn siŵr ei fod yn darllen yn naturiol. Bydd angen hefyd i chi sicrhau eich bod yn diweddaru ac yn newid y testun ar y safle'n reolaidd. Rydym yn argymell eich bod yn diweddaru cynnwys y dudalen bob wythnos, oherwydd bod Google a chwilotwyr eraill yn rhoi sgoriau ffafriol i safleoedd sy'n cael eu diweddaru'n reolaidd a chynnwys newydd. Defnyddio penawdau a thagiau HTML yn gywir yn eich cynnwys. Mae'n bwysig hefyd sicrhau eich bod yn defnyddio amrywiaeth o benawdau a thagiau HTML yn gywir yng nghynnwys eich tudalen. Yn ddelfrydol, dylai prif benawd eich tudalen gynnwys eich allweddau'r, ymadroddion allweddol, a dylech ddefnyddio'r tag HTML H1 neu benawd 1. Dim ond unwaith y dylid defnyddio'r tag H1 ar y dudalen, a dylech geisio roi mor uchel ar y dudalen â phosib. Yna dylid defnyddio tag H2 neu benawd 2 ar gyfer unrhyw is-benawd neu benawdau eilaidd. Dylech hefyd ddefnyddio tagiau M a thagiau cryf yng nghynnwys y dudalen i bwysleisio geiriau penodol. Y drefn safonol yw y bydd unrhyw air mewn tag M yn cael ei ddangos mewn print italig, ac unrhyw air mewn tag cryf yn cael ei ddangos mewn print trwm. Mae'n syniad da defnyddio rhain, oherwydd ei fod yn dangos i ddarllenwyr ac i chwilotwyr eich gwefan fod y gair neu eiriau'n bwysig. Manylion. Mae'n bwysig sicrhau hefyd eich bod yn defnyddio manylion ar gyfer y tudalennau. Y prif manylion yw cynnwys ar gyfer optimeiddio yw teitlau, tudalennau a meta-ddisgrifiadau, ond mae yna feta
allweddeiriau hefyd. Teitlau'r dudalen yw reini sydd y gweld ar dudalennau'r canlyniadau'r chwilotwr, yn ogystal ag ar y bar ar frig y dudalen yn eich porwr. Wrth ychwanegu teitlau eich dudalen, gwnewch yn siŵr bod y rhain yn berthnasol i gynnwys y dudalen, a'i bod yn cynnwys eich allweddeiriau. Mae'n syniad da hefyd i chi ddefnyddio atalnodau i wahanu pob ymadrodd sy'n cynnwys allweddeiriau. Yr hyd delfrydol ar gyfer teitl dudalen yw tua 6 i 10 gair, a ceisiwch osgoi penawdau generig neu ddiofyn, a gwnewch yn siŵr y bod yn unigryw ar gyfer pob dudalen. Weithiau, y meta-ddisgrifiad, nad yw'n dylanwadu mewn gwirionedd ar eich safle ar dudalennau'r chwilotwr, yw'r disgrifiad y byddwch yn ei weld ar dudalen canlyniadau'r chwilotwr. Ac mae'n eithriadol o bwysig i'ch helpu i ddenu pobl i glicio ar dudalennau'r canlyniadau'r chwilotwr. Mae'r meta-ddisgrifiad yn cynnig cyfle gwych i chi, i ddweud wrth ddarpar ymwelwyr am gynnwys eich dudalen, ac felly mae'n holl bwysig cael brawddeg unigryw a disgrifiadol sy'n cynnwys eich allweddeiriau. Peidiwch â defnyddio disgrifiadau amwys, neu ddisgrifiadau sydd ddim yn berthnasol i'r dudalen benodol. Yr hyd delfrydol ar gyfer unrhyw meta-ddisgrifiad yw tua 150 i 160 o nodau. Roedd meta-allweddeiriau yn arfer cael ei defnyddio gan y chwilotwyr i sgorio safleoedd, restr o eiriau ac ymadroddion allweddol crynodd o rain sy'n berthnasol i gynnwys y dudalen. Serch hynny, nid yw Google yn defnyddio'r geiriau hyn bellach wrth sgorio safle, oherwydd bod rhai gwefannau yn eu camddefnyddio. Nid yw'n bwysig defnyddio rhain ar eich gwefan, ond ni fyddwch yn gwneud dim niwed mewn gwirionedd wrth ei hychwanegu, oherwydd bod rhai chwilotwyr hŷn yn dal i'w defnyddio. Testun yn lle delwedd. Mae defnyddio'r nodwedd hon, sydd fel reol yn cael ei galw'n alt tag, yn ffactor pwysig arall wrth optimeiddio safle. Mae testun yn lle delwedd neu destun amgen yn cael ei ddefnyddio'n ffynhonnell wybodaeth amgen i'r reini sydd wedi analluogi delweddau ar eu tudalennau gwe neu'r reini sydd yn am ar ei golwg. Mae'r testun yma'n bwysig, oherwydd nid yn unig y bydd yn helpu yn y sefyllfaoedd hynny, fe all hefyd ddweud wrth y chwilotwyr beth yw hanfod y ddelwedd. Os oes modd, ceisiwch gynnwys eich allweddeiriau yn eich testun amgen. Wrth hofran dros ddelwedd ar eich porwr, yn aml iawn dyma'r testun fydd yn ymddangos dros y ddelwedd. Mae'r testun amgen yn cael ei fynegio gan chwilotwyr megis Google ynghyd â gweddill testun eich gwefan, ac felly mae'n ychwanegu at y cyfri geiriau. Strwythur URL. Mae sicrhau bod strwythur eich URL, y llwybr at dudalen eich gwefan, enghraifft domain.com about us, yn cael ei optimeiddio hefyd yn bwysig. Dylai enwech tudalennau a strwythur eich URL fod yn ddisgrifiadol, yn hawdd ei deall, ac yn ddelfrydol dylent gynnwys eich allweddeiriau. Bydd URL sy'n ddisgrifiadol, yn hawdd ei ddeall, yn help i chi gyda'r chwilotwyr ac yn helpu ymwelwyr eich safle. Mae URL megis domain.com, Search Engine Optimization, gymaint yn well nag URL anodd i ddeall, sy'n cynnwys nifer ar hap o lythrennau a rifau, megis domain.com, OMC4RM9UV4 $541. Nid ydyn unig y mae'n haws i'r chwilotwyr ei ddeall, ond bydd yr ymwelwr a'ch gwefan yn ei ddeall yn well hefyd, ac yn gallu cofio'r union URL. Fel y crybyllwyd eisoes, optimeiddio het ddi, neu arferion gwael, yw rai o'r technegau optimeiddio na ddylech ei defnyddio yn eich strategaethau optimeiddio. Dyma ambell enghraifft o'r dulliau hyn. Stwffio allweddeiriau eich testun. Cynnwys eich allweddeiriau'n rhy aml yng nghynnwys eich tudalen yw hyn. Testun anweledig. Dylech osgoi defnyddio unrhyw destun anweledig sy'n weladwy i'r chwilotwr ond yn anweladwy i ymwelwyr eich safle. Mae rai pobl wedi gwneud hyn, drwy wneud lliw'r testun yr un fath â lliw'r cefndir. Tudalennau adwy. Tudalennau ffug yw'r rhain yn y bôn, ond dim ond chwilotwyr sy'n gallu ei gweld. Nid ydynt yn weladwy i ymwelwyr eich safle. Cynnwys dyblyg. Dylech osgoi defnyddio cynnwys sy'n ymddangos mewn mannau eraill ar eich gwefan, neu ar wefan unrhyw un arall. Gwnewch yn siŵr bod eich cynnwys wedi ysgrifennu â llaw, wedi optimeiddio'n dda ac yn unigryw. Mantellu.
Ystyr hyn yw bod y dudalen sy'n cael ei roi i gropiwr chwilotwyr yn wahanol i'r dudalen sy'n cael ei roi i ymwelwyr a'ch safle. Os cewch chi'ch dal yn defnyddio dulliau het ddi, ac mae chwilotwyr yn glyfar iawn erbyn hyn yn canfod y technegau hyn, mae peryg i chi gael eich gwahardd rhag bod ar restr chwilotwr, ac ni fyddwch yn ymddangos mewn unrhyw ganlyniadau chwilio. Wedyn, byddai'n rhaid i chi gysylltu â'r chwilotwr dan sylw a gofyn iddo eich tynnu oddi ar ei restr waharddedig. Gall hyn gymryd diwrnodau, wythnosau, misoedd, yn dibynnu arnyn nhw.